Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nĩ mũvea nũndũ wa kũendeea kwĩthĩwa naitũ nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũiiti mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Tũithi ũthyũmũonĩ twĩ tũnaweta ĩũlũ wa prostate cancer ĩla ĩkwataa mũno aũme, na ndakĩtalĩ enaweta ĩũlũ wa kwalw'a ĩ mũongo. Na yu ĩvo ngũkũlya vau ndakĩtalĩ. Yeah. Kwoou mũndũũme nalw'a nĩ mũongo nĩwaĩle ũsiw'a? Mũno. Mũno. Mũno mũno. Aũme, ũyalw'a nĩ mũongo. Mũno mũno ũyalya paa ya nthĩ, nũseo ũkasiw'a. Nũndũ aũme aingĩ methĩwa cancer of the prostate. Na aũme aingĩ, nonde aũme aingĩ wĩsĩthĩa maũũ nĩmaĩe vinya, na e kĩtandanĩ. Na nũndũ wa cancer of the prostate. Nũndũ yendaa ĩkaya mavĩndĩ, ĩkathutha mavĩndĩ makathela vyũ. Na mai collapse onthe. Na aũme aingĩ wĩsĩthĩa mena cancer of the prostate, mũndũũme ndena vinya kũtembea kwĩna thĩna, na no because of cancer of the prostate. Na yo ũseo wayo nũndũ wamina kũiita, ĩvoa vyũ. Ona na saa isu ndekwalw'a. Na nde, saa ingĩ ũsethĩa, ĩvika ũsethĩa mũongo nĩwalasya mũno. Lakini ti mũno mũno, ũsethĩa no kũũma, o vanini ũsethĩa ew'a some discomfort, not really a pain per se. Then mwĩsĩ mũndũ kwĩsĩ nũkwalwa mũno, lakini twa ka discomfort kwĩsĩ wĩwa pena kawalya, or sometimes na kaithi, saa ingĩ ayũka kaithi, saa ingĩ ũkiwa ũyalwa nĩ mũongo wakoma, mũthenya ndũkwĩwa nũndũ you are very active, lakini wakoma wĩwa ũyalwa nĩ yambe kwanja nũkũ, it's not very right. Na ĩkyo kĩtumi, aũme aingĩ, nũseo ũkasethĩa nĩwathi wathimwa cancer of the prostate. In fact, I recommend. Now, it's very cheap. Cancer of the prostate is only 1,000 actually. 1,000. 1,000. Tũthimaa na 1,000 ithya. Syathi mũno 2,000. Of course, best price if there's 3,000, 4,000 kũthima. Na kũthima tumasya nthakame vava. Kũtonya vanini, tũkaĩlĩla ndatĩka 1, we know. Na ndakĩtalĩ, yes, yu wasya kũtonya nthakame ũkasisya vaa nĩenda ũkũlĩla vuvu. Yeah. Cancer syonthe isiaw'a ũu? Aye, kĩla cancer yĩ mũsyaĩlye. Prostate is the easiest. Na ĩkyo kĩtumi ta mĩno ũtonya vava, tĩkĩa vandũ, ona ĩndĩ ũthima blood sugar o vanini, kana ndetema. In fact, nũndũ wa ũthima ndetema, watonya vava vanini, waika vanini, ndatĩka 5, wamanya. Na ĩndĩ kuma vu tuyambĩa kwa. Na ĩndĩ test ĩsu is very cheap. We can do, na yendaa kĩndũ na kĩmwe, you can do it under the tree. Yendaa electricity. You can do it under the tree, nĩkyo kĩtumi tamina kuma sipitalĩ na tathi, tĩthimaa kĩla kĩndũ kyonthe. Of course, ve test imwe lazima tũtwae sipitalĩ tĩkathime kw'o. Ta pap smear is a must. Na no ngũsonea na ĩũlũ wa pap smear. Kũu nũseo kĩthĩa aũme aingĩ nĩmathi mathimwa na machekiwa na mamanyĩka exactly where the problem is. Kĩla kĩngĩ nĩ pap smear. Ve anga aingĩ matesĩ pap smear nĩ kyaũ. Mũndũ ena myaka 40 hivi, na ndaĩkwa pap smear in one day. That's not good. Nũndũ cancer of the cervix yĩvo kwa wingĩ kwa aka. Mũno mũno, the peak age is around 40 years. Kwoou, wĩna 40 years, pe meaning, embwa ena cancer no 40 years, cancer of the cervix 40 years, they mean cancer ĩsu yambĩĩe wĩ myaka 30. In fact, 27. Nũndũ Kenya ĩkua myaka 13, we develop cancer of the cervix. Wĩnayo, wĩnayo, ndwĩsĩ, lakini wĩsaa ũmanya after 13 years. Na nĩkyo kĩtumi cancer of the cervix nĩ ũmĩkwata tene. Embwa mũndũ mũka nĩwoka pap smear. Na nĩkyo kĩtumi ya kĩla mũndũ mũka, make sure kana embwa myaka 18 and above, ĩkwa pap smear at least twice in, after every 2 years. I know it's a bit uncomfortable, na vai test ĩngĩ, lakini pap smear is very important kwa kĩla mũndũ mũka. Na nĩnĩsĩ pap smear yĩ thĩna nũndũ ti andũ onthe matonya kũinterpret the pap smear. Yĩthwa thĩna nũndũ lazima ũnenga pathologist kana cytology nĩ kana asisya manthe the cells syaku nĩ sile. Lakini it's not a major problem. Pathology nowadays me poingi. Except ndiĩsĩ kana ve ũmwe Makueni, I don't think kana there's a pathologist, I don't know. Kitui ndiĩsĩ kana there's a pathologist. Lakini nĩnĩsĩ in Machakos there are even three. Kwoou nũseo ũkasethĩa nĩwathimwa pap smear, na it's very easy. Na kĩla kĩngĩ kĩ maana nĩ nzanzo ya cancer of the cervix, human papilloma virus. HPV. HPV. Nzanzo isu yaetiwe tene vakuvĩ myaka 15 mĩthelu. Lakini andũ malea, meekĩa siasa. Na mambĩa kwasya sijui nini, nini, nini. Cancer of the cervix vaccination is very important. Cancer ya cervix, ndiambĩa research, nona yu ĩkethwa yĩvo Kenya. Nũndũ tamina kwatĩa, ĩndĩ silikalĩ nĩ kwasya, cancer ĩsu nĩ kũthela. Cancer of the cervix. In fact, yu nũndũ twĩlĩtu tũla tũnini, tũla twĩ primary schools, nũndũ nĩtũtonya tw'onthe. Lakini onĩsĩ pia amwe mekũlea, which is still okay. Lakini syana ila syonthe kyatwa twĩlĩtu tũũtonya singani ũsu, twĩkethwa cancer of the cervix. Na ĩsu nĩ nzanzo ya kĩla, ya all over na, ona andũ ala aima, nũseo ũkasethĩa nĩwathi wanengwa cervix, cervical cancer, lakini wĩ mũndũ mũima ti nĩ ta lazima ũĩve. Lakini kwa syana syo syĩnengwa mana at this price. Na ĩsu nĩ program. O ĩndĩ tatonyawa TB tene. Nzanzo ya TB na polio. Ĩsu nĩ a program which is very, nĩkĩ? Nũndũ cancer of the cervix yĩvo kwa wingĩ. Na mũndũ mũka amina kũwaa cancer of the cervix, nũndũ onthe mokaa me stage 4, ũiitĩle wa cancer of the cervix is very complicated na very difficult. Na nĩkyo kĩtumi, if nĩtwenda kũsiĩa cancer of the cervix, twĩka pap smear, simple test, na twĩka by vaccination, that's very good. Nũndũ na thĩ mũno mũno, yĩthwaa yĩvo kwa wingĩ nthĩnĩ wa rural area, kana nthĩnĩ wa kũya mĩsyĩ. Kũu mĩsyĩnĩ. Kũu mĩsyĩnĩ. Town yĩvo kwa wingĩ mũno. There are other factors ila contribute, lakini nũseo kĩla kelĩtu kumya myaka 9 mpaka maybe myaka 15, myaka 26, around there, wĩsĩthĩa nĩwakwata the HPV vaccination. Because now it's there. Mbee taneenaa ta ndoto, na tatavasya andũ kwĩthĩa nĩtũmĩte ta matonya, lakini the government yaĩ noosa that program. Lakini yu is a good things for the government. Na kĩndũ kĩĩ nĩ kĩndũ kĩkawa all over the world. Nũndũ cancer of the cervix ta Britain, ndwona mũndũ na cancer of the cervix ona ũmwe. Nũndũ nĩmasanziwe. Nĩmasanziwe, na nĩmekaa pap smear kĩla after every 2 years. Mwaka ũũ, mwaka ũsu ũngĩ, na ũmanyaa issues sya cancer of the cervix tene before itanoka. Na nũndũ is there were population based screening, na population based pap smear. Ũkĩsĩthĩa mũndũ w'onthe, na embwa ndwaathi, enda Britain, embwa ndwaathi nthĩnĩ wa kwĩkwa pap smear, nũkũnĩawa simũ. Nũndũ ve that program, nĩwĩsĩkĩe wĩkalaa va, na ndwaathi na wasiw'a ndũkwona, because that's the only way to take care of cancer of the cervix. Cancer of the cervix nĩ cancer tũtonya kũmina duniani yonthe. Lakini still, nĩyo yũaa aka aingĩ mũno vyũ nthĩnĩ wa Kenya, cancer of the cervix. Aka aingĩ mũno makusaa because of cancer of the cervix. Ĩla cancer of the breast, kana cancer ya nondo. Cancer of the breast is treatment yayo is a bit better. Yatĩĩwe nĩ prostate is the best, nũndũ ĩsu cure rate is 100%, almost. Cancer of the breast nowadays, cure rate nĩ between 50 and 70%. Kethĩa mũndũ aitwa nĩwavoa na nĩwavoa vyũ. Na nĩkyo kĩtumi, nayo chances sya kũvoa nĩ voa wamanya tene. Na nĩkyo kĩtumi kĩla mũndũ mũka w'onthe kuma myaka 9, I mean 9 years, 9 years, myaka 9, nũseo mũndũ mũka w'onthe akamanya kwĩsisya nondo, kana syĩtawa self breast examination. Nũndũ aka onthe ala mena cancer of the breast, nĩmo mamanyaa. Nĩ vinya mũno kũthi sivitalĩ na ndakĩtalĩ akĩũsisya nondo. It's very rare. Not unless waisye ũsiw'e. Waisye ũsiw'e. Even ona wea ndakĩtalĩ ũsiw'e, most of the doctors, they don't take it seriously. Kana there's that phobia ya kũexamine the breast. Na nĩkyo kĩtumi, of course, kũsisya nondo sya mũno lazima ũmũkũlye mwanya. Ĩĩ. Na yũnenga mwanya. Because na nĩkyo kĩtumi ndakĩtalĩ nyingĩ ikĩaa ũsisya nondo. Nũndũ somebody can create issues there. Lakini kĩla mũndũ mũka w'onthe, kĩla kĩvaana mũno, apart from the doctors, in fact, ona ndia advise andũ ũthi ndakĩtalĩ akaũsisya nondo. Just ĩkwatange nondo syaku, ũmanye kana ve kĩndũ kĩmbu, ve ĩthũri ta yĩmbu nthĩnĩ wa nondo kwaku, is that breast lump? Because that's very important. Na nĩasya ladies from myaka 9, nũndũ ve eĩtu aingĩ by the time myaka 20, they already have a swelling in the breast. Myaka 20, they already have a swelling in the breast. Na nũseo ũmanyĩte tene. Na nũndũ cancer of the breast nĩ mũno mũno, isyokete nthĩ mũno. Peak age nĩ around 35 years. Mũndũ ũla na 35 years, andũ aingĩ methwa cancer of the breast at 35 years. Ve mean kana embwa wetha na cancer of the breast 35 years, yambĩĩe wĩna myaka 30 kana 25. Because it takes time before you get disease to stage 4. Na nĩkyo kĩtumi, if you got cancer of the breast, kũitwa is very easy. Nĩnĩsĩ mũno mũno ta aka ala mena myaka mĩnini. Mũno mũno mũndũ mũka ena myaka 25. Na mwĩa ena cancer of the breast, onthe makĩtaa ũlea. Vai mũndũ wawĩtĩkĩlaa. Nũndũ monaa cancer of the breast nĩ andũ ala akũũ. Ũwau ũla wa andũ ala akũũ no ũmwe, cancer of the prostate. Ĩsu nĩ andũ ala akũũ. Wĩna myaka 40 na below, ndwĩthwa cancer of the prostate. Ona ũkenda. Ĩĩ, ona ũkenda, ĩĩ, ĩsa kwĩthwa. At 40 years below, ĩsa kwĩthwa. Cancer of the prostate is a cancer of the age. Ĩndĩ wĩna myaka yingĩvĩte, nĩyo yĩthwaa yingĩvĩte. Na nĩkyo kĩtumi, it's only cancer which goes with age. All the cancers, na mũno mũno nthĩnĩ wa Kenya, na twakunĩkĩla nthĩnĩ wa KEMRI, ona kana andũ ma Kenya methwa na cancer mena myaka mĩnini mũno. Na yoka ĩna myaka mĩnini yũkaa yĩna vinya mũno, no ĩsa kũitĩka kwako kwĩna vinya mũno. Na nĩkyo kĩtumi, it's very important wĩsethĩa asyaĩĩsya maitũ nĩmethwa mesĩ. And these programs is about cancer, syĩ maana mũno nũndũ nĩnonete andũ aingĩ mũno ũkesethĩa mũndũ ũsu nĩ ena cancer, na we nĩwathĩnie, ndesĩ ambĩĩa va. Na kĩngĩ maana mũno, Andũ meona kũitwa cancer ta very expensive. Ũkethĩa mũndũ ambĩĩe kũmantha mbesa, na ndesĩ emantha syana ata, na esĩ ena cancer, na kwetwa mantha mbesa, nĩ kana athi akaitwe. Cancer treatment is not expensive. Of course, ti ũndũ ũmwe na kwĩna ndetema kana typhoid. It's a bit expensive. Lakini ti mbesa nyingĩ mũno. Nũseo ũkethĩa nĩwambĩĩa na wamanya what can be done. Na kĩla kĩ maana, nĩ kana NHIF nĩĩvaa kũita cancer. Yonthe, ũkethĩa wamina kũdiagnoswa cancer, NHIF picks from here and pays everything for your treatment. Na ĩkyo kĩtumi matukũ ano, nũseo ũkethĩa kĩla mũsyĩ nĩwethwa na NHIF card. Nũndũ nĩ kũtethya mo. Tene vai kĩndũ ĩneeka. Lakini nowadays, because cancer is very expensive, wamina kũdiagnosiwa, of course, nũkũĩva mbesa, ũvaka ũdiagnosiwa. Lakini wamina kũdiagnosiwa na cancer, NHIF picks from there and it assists you a lot. Whether ndũkũĩva mbesa. Kweka ngũkũlya vau va NHIF. Yeah. Nũndũ nalilikana kana saa ingĩ mũwau athi sivitalĩ, yeah, anengane kadi ya NHIF, eiwa ilovia ila syĩ na ũwau ũsu, iyĩ kadi yake yĩvĩta. Ũkew'a ewa ĩ, kadi yaku ya NHIF tũtonya kũnengwa 20,000. Na mũwau ũsu saa isu nũkwĩwa aĩve 300,000. Yeah. That is not correct information. Nũndũ tũnene ĩũlũ wa cancer. Embwa na cancer of the breast, kana cancer nondo. Na wĩna NHIF. Kĩla NHIF ĩtaĩvaa nĩ kwĩkwa diagnosis kuma kasama na kũthi ũthimwa. Lakini kasama tathi matethĩa wĩna cancer of the breast. Na taandĩka kana wĩna cancer of the breast kuma vuvu, NHIF picks from there. Kwĩkwa X-ray, kwĩkwa MRI, kwĩkwa MRI na CT scan, NHIF pays. Okay. Na ndawa, it pays. Na ethĩwa nũkũoperatiwa, it pays. Mpaka chemotherapy? Chemotherapy yĩvaa yonthe. Yes. Lakini ve sivitalĩ imwe, nũndũ wa cost ya sivitalĩ, ũsethĩa NHIF yĩvaa percentage na mũndũ ayongeleela. Lakini ona hospitali ona yĩva, kĩla wongelelaa nĩ kĩnini mũno vyũ. Ĩ, ona yĩva, ona Nairobi Hospital, ona Mater Hospital, those big hospitals, kĩla wongelelaa on top of treatment ya cancer nĩ minimal. Kwoou, at least, nĩkyo kĩtumi awau, asyaĩĩsya maitũ, wamina kwĩthwa wĩna cancer, nethwa ndwĩ na NHIF, wamina kwĩthwa wĩna cancer, mbee kate card mbee. Ya NHIF. Onethwa ndĩ nayo. Nĩsĩ pia asyaĩĩsya aingĩ mate nayo ũmũnthĩ. Lakini wewe na cancer, kĩndũ kya mbee, weew'a wĩna cancer, enda wĩve ĩ card mbee. Nũndũ ve matukũ ala ũnengawa, embwa waĩva niũ, nĩ kana yambĩe kũthũkũma. Nũndũ ndwĩva ũmũnthĩ, na yambĩe kũthũkũma ũmũnthĩ. Nĩyĩkalaa matukũ. Kwoou nũseo wĩve tene. Wĩsethĩa o yo yambĩa kũĩva, yambĩa kata o matukũ mamathela, the NHIF picks from there. Na cancer matukũ maingĩ nĩ yĩtawa vakuvĩ almost 6 months. 6 months, 6 months or 1 year or 2 years. Kwoou ona waĩva ĩndĩ, nĩ ũkwĩthĩla vandũ nake ũtethya. Lakini kĩla kĩseo nũkethwa wĩna card ya NHIF. That helps a lot. Yes. Rĩu nũndũ masaa maitũ nĩona mathela ĩ. Yes. Ndeto ya mũthya kwa mũsyaĩĩsya. Kwa ndeto ya mũthya kwa mũsyaĩĩsya mũno mũno ĩũlũ wa cancer nĩ kana nũseo wĩsĩthĩa nĩtamanya cancer nĩ kyaũ na nĩtathi na tasiwa. Na kwa masyĩtwa ala matetha kwĩthwa me naitũ tũyambĩa ndewa Doctor Geoffrey Mutuma, na numĩte from Zambezi Hospital, nĩkaũkunĩkĩte nthĩnĩ wa KEMRI ĩũlũ wa cancer, na namba yakwa nĩ 0722 801 299, 0722 801 299, nayo ĩla ya Airtel, 0734 801 299. Nũseo. Nĩ mũvea. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nĩkwatya ĩwĩw'a kana nĩ ũseo ũkethĩwa na kadi yaku ya NHIF nĩ kenda ũndũ wĩthĩwa na ũwau. Ti lasima wĩthe na cancer, lakini o ũwau ũngĩ wĩthĩe kadi yaku ya NHIF nĩyavikĩa na kũũtethya. Nyie nĩkwendea ũiiti waĩlĩte. Nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, tiwa nesa.